Phung kaham jotono. Ang tini tei waisa haino hai nokno ani channel o lamsogo. Tini ang nokni bwskango songwi phunuknai kangrong baja. O kangrongno ang mairung guri bai khe omono bisingni no khulogwi bono baja khlai phunuknai. Hwnkhe o baja khlainani bagwi ang borono hakha mairung kisa chomwi nahakha iko. Hwnkhe oro horua nahakha, o horuani logi teibo oino rwnai mosola rok rwnai. Hwnkhe tabuk ang swkang o kangrongno rugwi nahagrana. Hwnkhe ang tabuk o rugma jaga o kisa som rwnai. Hwnkhe ang tabuk o kangrongno rugwi tikhlai nahakha. Hwnkhe tabuk chamus bai omono kaisa kaisa khe o bini o bwchlwino tikhlai nahagrana swkang. Hwnkhe ang tabuk omono iko kaisa kaisa khulugwi nahabaikha. Omo hai khe. Hwnkhe ang tabuk oro omo bai rwnani bagwi oro mosola kisa nahakha yokgwi, oro jira kisa tongo, misti jira kisa, hwnkhe donya kisa tongo kain kaitham, hwnkhe moso kain kaitham, hwnkhe omono tabuk omo bai khe baksa rwui oro obo khlai sinai, gura khlai sinai. Hwnkhe oro moso kwthang bo koyekta rwnai, hwnkhe horua bo kisa rwnai oro. Hwnkhe ang tabuk iko swkang o piyaj no tukra tukra khe nai nahakha. Hwnkhe omo bo beng khulogwi ready khlai tongkha. Hwnkhe obo mixer khe gura khlai nahakha bini bwchlwino. Hwnkhe tabuk swkang omono songnai. Hwnkhe tabuk piyaj baja baja wngkha. Hwnkhe tabuk khe o kangrongni bwchlwi gura khlaimani omono rwsinai. Hwnkhe ang tabuk o baja o narikra bo kisa ri rwnai, narikra khurokjak kisisa khe. Hwnkhe ang tabuk o mosola hulwi tongjak, omono ri rwsinai. Tabuk iko baja se ri paikha. Tabuk omono mwthagwi tonggra sinai. Hwnkhe ang tabuk oro aboni guri o oko kisa rwnai suji, suji 2 chamos, 1.5 chamos ni jaga rwsinai. Hwnkhe moso guri kisa rwnai oro, hwnkhe swtwi guri kisa, hwnkhe kaila jira, hwnkhe omono tabuk kaham khe kisa sapulgranai. Hwnkhe ang tabuk iko mairung guri no oro sapulwi paikha, suji kisa rwkha oro, hwnkhe moida kisa rwkha, hwnkhe oro swtwi moso bebak rwui oro sapulwi paikha omono. Hwnkhe tabuk omono o mosola no bini bisingo swgwi tabuk omo bai khe sersinai. Hwnkhe tabuk iko ang oro bini oro swgwi rwbaikha, swgwi rwbaikha. Hwnkhe tabuk aboni guri huljak o chupogwi tak serwi mankha. Hwnkhe iko tabuk sersinai ang. Swkang yang o swkjak bwkhak hor uko thogo ma rwnai, uko thok bo tongwi ready. Hwnkhe tabuk iko kaisa kaisa khe khichomwi mankha oro. O kainwi kha, omo tak tikhlai sinai. O bahai wngjak baikha ano kangrong bora khlaimani. Jodi nwng chajagwi tongbaikha hwnkhe like, share, subscribe khlaibai jadi. Hambai.